Kronik obstrüktif akciğer hastalığı. En önemli nedeni sigaradır. Gen ve çevre faktörlerinin etkileşimini yansıtan hastalıktır. En iyi bilinen genetik risk faktörü alfa 1 antitripisin eksikliğidir. Başlıca değişiklikler hava akımı kısıtlanması, küçük hava yollarında daralma, enflamasyon, fibrozis, luminal iksuda, akciğer parenkim yıkımı, gaz değişim anormalliği, mukus hipersekresyonu, pulmoner hipertansiyonudur. Santralde bronşiyel duvarlarda kalınlaşma vesaire gibi durumlar ortaya çıkar. Semptomlar: kronik ilerleyici nefes darlığı, öksürük, balgam. Herhangi bir semptom olmayan hastada bile hava akımı kısıtlığı saptanabilir. Solunum fonksiyon testi tanıda kullanılan bir yöntemdir.